Bitlis'te maske takmadan sokağa çıkan bir kadın, yanından geçen bir grup kadın üzerine doğru öksürünce kavga çıktı. Kadınlar bu hareketi yapan kadını dakikalarca darp etti. Çevredeki ayırdı. Maskesi yoktu. Bir de yoldan geçenlerin üzerine öksürünce kıyamet koptu. Kadınlar sokak ortasında birbirine girdi. Korona salgınında defalarca yapılan uyarılara karşın kurallara aldırmayanlar var. Bitlis'te bir kadın da iddiaya göre maske takmadan sokağa çıktı. Bu sırada kaldırımda yanından geçenler vardı. Maskesiz kadın iddiaya göre onlara doğru öksürdü. Kadınlar neye uğradığını şaşırdı. Kavga çıktı. Çevredekiler ayırmaya çalıştı. Ancak kadınların öfkesi geçmedi. Kadınlar ayrıldıktan sonra da birbirlerini tehdit etmeye devam ettiler.